Platz. Ja, wat is? Du kennst dat doch ok, wenn de Lüe Stohlgang hebben, ne? Ja, kloor. Also, ik meen nu neet dat Stohlgang, sonnern ik meen dat Stohlgang, wenn de... Ik weet, wat du meenst, de wi op Campingplatz hebben, de Stohlgang. Ja, genau, de klemmen sük denn all en Stohl ünner 'n Arm un denn dackeln de all so över 'n Platz, ne? Wiel de treffen sük denn irgendwo so Grüppchen un denn seggen wi immer, de hebben Stohlgang. Aver hest du dat mitkregen, dat ik güstern en Geschäftsvertrag ofsloten hebb mit Uschi? Irgendwat weer dor. Ik hebb wat lacht in Achterkopp. Du hest wat lacht in Achterkopp, sien Achterkopp. Sacht, du Vögel, tohören. Ach so, he hett sacht wat in Achterkopp. Also, ik güstern, ik muss so nödig, ne? Un gah achtern op uns Toilette. Ja, de olle schietige Kassette vull. Ja, nützt ja nix, ne? De oll Kuvver dor achtern ut un henstellt, de Rullen moi achter mi an na Entsorgung. Un do kweem Uschi an. Kiek, see se, wat hest du denn? Stohlgang? Ik see, ja, ik see, ik mutt Kuvver in Löss brengen. Du, see se, ik gah mit. Denn maakt wi ab sofort, maakt wi so'n hier, nu hebb ik al weer vergeten, wo 't heet. Geschäftliche Interessengemeinschaft? Nee, Geschäftsvertrag. So, denn weetst du 't ja doch. Jedenfalls, wenn uns Kassette nu vull is, denn gahn Uschi un ik mitnanner hen un brengen de weer leeg, wiel wi hebben ja nu en Geschäftsvertrag, ne? Aver nu sünd wi al weer na en anner Platz fohren. Uschi, du musst uns nakommen. Ik stüür di uns Koordinaten. Ik denk mal, övermörgen is uns Kassett weer vull.